poeta palermitano, cabarettista che è morto l'anno scorso, più o meno, e pace all'anima sua. Gesù ô 'nfernu. Stettiru tutti cu li nervi tisi, ancili e santi di lu paradisu, quannu la Madonna di matinu circò senza truvallu lu Bambinu. Li trummi d'oru sunaru: Gesù! No, 'un c'è cchiù! Ma vigili e martiri chiamaru: Gesù! No, 'un c'è cchiù! Cu stiddi pi cannili circaru: Gesù! No, 'un c'è cchiù! E quannu la Matri Immaculata avia già l'occhi di l'Addulurata, l'arcangilu Gabriele ci purtò l'annunciazioni tantu disiata. Telefonò lu diavulu Luciferu, truvò Gesù innuccentimenti ô 'nfernu, a quattru peri, rirennu tisu tisu, e ora lu riporta 'n paradisu. Maria si misi la manu nta lu pettu e cu un suspiru dissi: "Ah, grazi, grazi, Patri Eternu, unn'era lu Bambinu, era l'infernu." E io chi avia dintra lu cori guerra, pinsannu, Diu ni scanzi, chi fussi riturnatu supra terra.